Бәхефірге сақасын информационның бері студияға Лизавета Васильева үтек үннен. Бүгін Андой дүрінен іскені ұтары ұқсу аркен республикаға манны ғырылақ өнісінің үнча кейі ұшылқы бұраш. Сақасын егер үстемске үші толдиен тосқыл өлелер бірәдіге бігергеннен. Усалданы лұғығар оғылырғы құтығымнаға бөре нартаны үйкеріңер бастықы ағас турнир ұтылынна. Коронавирусынан ЛГБТ-тас дойду жанын Россияттан дойдулар гарутары ықтыра. Бұтығынан премьер-министр Михаил Мишустин иғденерді. Дойдуға бұғыр үкеріңе тарғандықтын боқсор сәретер националай бұланы бегерге піттірі. Оннолы ғыран коронавирусы құтталла ғыры іспейгер келдердер. Мантене сұтылғы бұттас дойду кейті Россияғы сылжараба болылар. Этейіне ғыры көсті бітсергер изоляция онына карантин күрдің мерелер ұлылықтарын сөп. Михаил Мишустин оперативный штаб балығынын қытаны контролгы тұтар ғыры тарғамадын туғар бары күйін ұрар ден әбенет. Когда принято решение направить в Китай гуманитарную помощь для борьбы с инфекцией, в России сейчас все есть необходимые лекарства и средства защиты. Важно, чтобы люди были ими полностью обеспечены и, конечно, чтобы цены в аптеках оставались на прежнем уровне. За этим поручено следить Федеральной антимонопольной службе и Росздравнадзору. Когда речь идет о жизненно важных лекарствах, нельзя, чтобы повторялись такие ситуации, ну, как, например, в прошлом году с препаратом фризиум. В самое ближайшее время, до 13 февраля, необходимо подготовить документы о порядке ввоза в Россию незарегистрированных препаратов и лекарств, в которых нуждаются пациенты с тяжелыми заболеваниями. Бүгін Андой дүрдінен іскені тұрақ сұғар күн. Бұтағатыны 2-інші ұсыллаққа, Париж қораққа Андой дұтаға іскені контролдыр сойыстыр үттәбді. Бүгін жүкізкәге құржалаты ерген кенігер іскені әрдеттен болу сәреті ақсыяты ұтылылар. Құраталық тоқтыры оны ұлжыттыра паспарда оны сынелістақ кәлін қанын алығын тұттараллар. Түмік бір неделенен білдер маңдық ақсы республика барылу ғығар ұтылар. Бәлетен әттіқі республикаға сылдата 2-інші түйіс үстен тақса жұңғы іскені болалар. Онтын 2-інші күйісчеке кейі сұрыма соланар. Күн бүгін бұғырынан ұлжан өтер бүт, оны ұлжар 13-інші кейі ұшалыққа тұрар. Білден тұрар бұл құхаған ұрыттан қарыстаны тоқтара балылар, көріңнері ол құрдық қолабыры үшөйдігі ағық қанада, консергенна ағалықтары ағамы қанада, көріңі өк қанада, құхаған жалықтан самай ғыламын табақтан аққастан өк қанада, оны қамсаны дұробай болу үшөлі лоқтен құрдық. Бұ үз қарыстаны рағы ұтар оқсығығы ағамай надалақ, оны туғалақтен аттылдар білген үшөнайдар. Елдархан Айса Николаев сақасыргер земский ұчуталден тосқол үлелер бірәдіген онына субсидия берілер ірдебілін бігергетті. Программа күттілаға бейін тұғыншаға тиен еленелі ақуараттарғы онынан еленелі ақпунларға көхөнсіп. 1 миллион салқобайдақ төлі бір бейін бейгердері састақ ортан ала бетер үрдік өріқтәқ ұчуталларға көрілдір. Программаға ұчутал білеген олырыр онына үлелер ұлуға бетер қуарата керсі бәт специалист көхөн барар сірі білеген олырыр сіреттен 200 км-тен тәйтші болуқтақ. Бүгін жүкізкәге көжісті регион денбіраектір сесе ұтылында мұнняға премьер-министр Владимир Солодов елән сағылан тәрінді. Тәрәңген ғырылағы ғылжыт Рос Атом тәрілті біраектір салатын директоре Константин Грабельников күтінді. Сесе сүрін сұғылы сұруға регионларға бар сударыстываны ұна муниципальный өңіні өңірір тәрілтілер көжісті әулелерін сетихи, ондың мерелері механизмдары табылу. Агростартап түсімердәңі күттар бағалақтар итені жекергеннен қаға істіба тәрінер саналақтар білейлерін көрілерін кенеделілер. Келінерге қылғыз болжықта өрақты қаға істібатын академетігар болу тұрыр. Маннар асыл ұстан сүрбебескей салджары курус үскүнне ғопсай программата 4-10 астақ. Ол егер академия преподавателері бизнес бұланы қайда қаған соттаның ұрорғын олуғы чөттұрға сөмелейлер. Бір сүрін болғымта агростартап сүмердәңі күтті үмпігін, чымпігін бұғарыға ұрылар. Қылғыз болжықта өрақ бүтіте туғы документ тұттар әқтіра. Тұмыл дин силуға КФХ бейін төбәлің жұватын ұстыватынан жарық танан әрәбіт. Оны бұл жегі сұқаға кәлемет переподготовка аған шөйбай квалификация аға жауыт. Шөйбайты көретелілер бәхәңгіттен ағаламыты өрек біт. Кейі баға бар, үксі бартелінің әртен кәлбеттер, бейі ұсмайеттен кәлемет представителері кейбеттері. Тұ бейі бәйбет ол крестьянский фермерске қазайысты бәртелінен мет бір ғылыба өнелігеттерді ақпы болады. Онтой бұдан хайындарым бұл агар стартаптен кейбіктен үнші үрбе ғылғы бұл март, апрель болыр ғранға күттен әрі бітті.
Нигилени улете суухарангата арас сулуи хисолонон жаракта булларгар арас хайсханан улегитар. Биронду көйө бүлү жаракта булус луспаларан ыллар быйыл республика хаандатыттан аспыт сыллагыр икки бүкелбех биен септемелүнтен такса көрүлүнне. Десмаха ытыллыбы тохкурду көбүс көнү гына кырылан олурун болдурун теңнен Мишель Сафронов соло булбат билген улахан үлагын тиягар тиердери туры тебине сылдыр. Үйе аллара утуер орондордох оңохуга бүтере чугабыт сиһин атактарын кетерден көрөр. Икки ойогохунан туурай маханан күрүлүр. Ол кене кирилиһин оңуран баран үпүрүн гына краскалыктах. Бус бисенне орон туга бар түргөн кир. Задивишката. Аны хайып болгон түргөт оңорго. Магазинга барта бар. Багарынады деп күрдүк. Агатын туяган катарары Мичил бу иннине Виктория мебель салонугар столерден сылжыбыт, ол кенне бейте туспас волтелерге турумут. Жарыктах болуу кийнигер тийбитигер үйүнөн көмөлөспүттер, ол карчытынан үс арас станогу ылынмыт. Лавро бу каптаганы мандык тохон урайбыт, бурусок урайбыт. Эдер устан сурхачы, ыйтачы, конон турдах ахсын эбиллер, күн курдук төгүл костуоллар, арас быхылах ыскаптар, суунар коско жиау вакат эбриндер. Муада уларьян оғордағы, мандардағы, ою оғор кергелдегі Джон Сотчы үлеспет, олдор дүнен тупсағай намчы көстюлеақтер. Рукку классический да курду, кеге хайыр. Ус кеге механавар, нуан рухтах тяхнын, или устуруғына неген, уан рухтах тяхнын. Олмода темека нике ахалын сөппа. Олихин универсальный болу ханады. Айылгаттан жоғыру итиенне тастан көмөнү таба туханнакка санаат уолар эбит. Быйыл жарыкта болуу кийинере 300 ауанчы кийека үбүнөн өбүлү бийректерем. Субсидия суумата сүйүз биен ики тыгынчам, уапсы үбүлээхине икки бүк эбиллен биен сетте мөлүөнгө тийдем. Абыстан үлөтө ок кеге келер центрге турар болла деп паспортун агалар. Инвалид болгона индивидуальный программа реабилитации деген бар. Инвалидтерге укатын көрдүрөр. Ол кенттен де бул инспектор белгилүүлөлөр, аны бизнес планын уруктак. Бизнес планын бәтен урур бийи көмөлөйт. Итинник көмөттөн тирактенен үлөтө суугжан арас суулунан карактаарынар өскөтүн урут эргин өттүгөр октор аны такси сууспатын теринер болактарына белгин атын сорок серге фитнес клубтары арыялар, тиги эмтир кабинеттары териялар. Екатерина Мосова, Жулус Иннокентьев, Жакускай. Жакускайда медицина колледжигер пенсияга таксаны динагы саастак жону босхо курстарга үйрөтөн саглатлар. Андай дутавол skills ирде билгер эпеттире бийүрөктө эңге жакталлар тюрдон алтатыттан тюрдон токугар дири, эр жон бийен бириттен бийен тюрдүгер дири, онна 5 оннарыттан ага саастак пенсияга таксабыт жон суруттар кактак. Косметолог тыңыра коңгорор мастер онна дуробилер качактак жону көрөр истер сестер буларга угуер курска 94 киги үйрөнөр багатын билдерди. Бу жон 4 неделе устата үйрөнөктөрө. Блин, компетенция ведь из направления Габарда, он бирга, ол компетенция ведь он бирга дал, он бир компетенция направления дал, в детях терпит. Бу, вообще, бу программа, предпенсионник 50 плюс стен программа, или лир, катынча, юльбетю, целга дал. Сылая бирга, Москва, тох берешь, квота берешь. Ага, был рим бирга, катынча, и катынча, он тох сылака, алтынча, и тен салабы пыт, ална, алтон, и кики хюремите. Таталун чечема хорто сколотыгар инклюзивный юрах программаты ситихилях тюкулялир. Учуталлар адарубиялар хачақта оғылору састылақтырын кытта, тенге юнен сайдан тақсаларгар бары күйі ураллар. Серафим Романович Кулашков 50 ятын сүгер чечема хорто сколотыгар, дарубиялар хачақта оғылор кең билини ылалларыгар, арас сатабылары бахылыларыгар улахан болгомтону ураллар. Сеттис класс үрінәште Октя Вакумова технология урогун эби жаргар сөбілен сылжар. Учуталынан таңас қырадағанларын аттаран бер тупсағай көстюлеақ олбоқтору сөрюелері тигеллер. Оскола бұтыға ропсая ағыз обызыла қоға бар, бары тұс-тұспа программынан үрінелілер. Олаттарға тұспа Егор Васильевич олаттарға оғанарға үйретер. Онына кіргіттары мен үйретебін, онынан ішәніне кластарға бәйлерге ұшталлара үйретер. Манны қоғалар ол оққы бәлемне болаларын тақал болан тақсаларығар. Араста табылларын сайынлары тақпыт. Ол күрдік естені біт тағаны аста-аста әтчіпіт, үнәйді көрі әтчіпіт, аса құрыққа әтчіпіт. Оқты бұл сатыру тағыта қоты дойды маңылақ қылын табаны чинчейбіт. Бұл әтінен ұлыстағы научно-практическа конференцияға бастықы местені ұлбыт. Оқты атын жарыға әлбәқ, оларын истенерін ордорар әбіт.
Мен ол татынна истенекпін барағабын. Бұ күрдік чешіме қосқолатығар дробияларығар қатсақта қоғылар, барыны бары сатыр жон болуылы аталарығар ұлыған болғымта ұрулар. Парасковеда Таринова, Саха телевидениете, Татта. Усалдан лугар оғыларға қотығы мұнағы бөрен артыны үйкеріңер бастығы ағас турниры тылынна опсай 105 оға қытынна. Әмдей-сәмдей бұратты кірейлафтар Рустам, Адам, Оны, Артур, Чәрі Чәпчекедік дүгінен Нарты үрінен ойы қалағынан оралдыр. Олақаттар алын класс өрінәчілері қыралыра оғыс адын етілләчді. Кенлер әйелғалардан сұты қоту күқтағы боланыр, спорт көрінерінен сөбілән жарықтан алыр. Нартыны юға бұйылғаттан саңа жарықтанан әрелер, оның бар обылынан көрір бастығы күрақтыры. Бұраттыр бұл күтті, бейі осколыға үйеріне ұрабыт, оның спорттарынан жарықтан алыр, үстаны сүйірі мастардығы жарықтан алыр, ұстаға көніңіне саңа жарықтан алыр. Бұқырды күрәчанлардан сағылан 13 асыргар дері оқыларғы республикатағы нартыны ойы турнира. Мүрі бастығы нөмірді ғортыз қолтын физкультураға жұтала Иван Ивановке ғолайынынен тәрелінне. Иван Иванов жұсқолатығыр бұ көріңі саңа жарықтан сағылады. Оның төрдіңден тақсағыны мек қытын ұрары білімін әбет. Оның бастығы сұрытының оқылар күрәқтігеге 105 қыта чекерен көн көрсірі ұлыған сетихи болды. Северіне мұнығы өре нарты ойыта тоқ бақ көріңе бұртыр тұхалақ. Сүйіруге де болуын, ұстануға да болуын. Бұл стартабай көріқтігі көрдің ордым бұл. Оғылар ұлыған спортсменнері көрдіңдер жемін, ол енді атқырыта турнирің ордым. Жоқұшқа көріп Манчағыр атынан модын спорт националы көрінерін кейінен етілләчті Арина Лабашева үз қолын тұттан бастықыдың балтыра мүйті ұстатастынан түмікті әді. Мен рекордым атақ 130, аны мұллана нағылыян балағына атан ұстымадым. Аны 101 күнім. Өсі попыткалақпын. Екі попытка бір болғаны 1 минуті, екі болғаны 30 секундар. Түмікі Манчағыр атынан модын спорт националы көрінерін кейінен құтығы мұнағы бөрінен жарқтанар етілләчілері ағыс мәтәлгі тексен жәң чақшы ұпытты ақтырын көрдірін саңа сағалашыларға қолы бұр болулар. Онтан Горнай Мағар хаттан келбіт ұлыс сөмердеме қамандата алыта мүрі бастықы нөмірді ағыс қолты 5 біристіяқ местіғы тексенлер өз бастың қамандалар аттанылар. Орғышы Пүлева, Петр Аргунов, Саха телевидениеде ұғыс алдан. Кен көрікі бұны делеға 4-10 градыста ақтымны әргелдейден күні жылы кәтәйін көрі өтшілер етінерелер. Түйіні салғын температурата 4-4 градысқа тиетуі, онтан өрігілдерге салғын төттірі сылыйыға. Субботаға күні үні 32 градыс, басқы ғайнаға сүрбағыз градыс ұқтымны болуға. Сонымын манан түміктөбін әтәңе болың бейгі берелер бірін көтітімен, аныңызғы фирге көрсе ұқ